näeb välja nii hea. Sinu luksiga on. Okay. Oi, väga hea, et seda ei tundma tõesti teaks. The Jason Statham. Ja, see, ja sul on kindel. Ja. Minu nimi on Hendrik Kojamaa ja ma mängin FC Floras. Minu nimi on Hendrik Kojamaa, mängin Paide linna meeskonnas. Okei, teeme kivid siis. Kaan kivikad. Ma võtan siis. Ja. Millist koondist peale Eesti toetad kõige rohkem? Millist koondist peale Eesti? Ma arvan, et Tšehi. Mäletad, mul alati meeldis Needved. Needved, jah. Seda, siis okay. Tšehi oli alati nagu nendel finaalturniiril ka. Siis Tšehiga oli Needved, Koller, Baros, Jakulovski. Sealt hakkas meeldima. Ja praegu ka vaatan, kui on ikkagi finaalturniiril, siis Tšehi. Okei. Okay. Hea vastus. Midagi teravat. Ei, mingi rahulik alguseks. Kõige ulmelisem värav, mille tunnistajaks oled olnud? Ise panid üle okay, paugu. Ei, ja, ja, ja. Ja, see on see tuligi mulle. See on U15, see oli U17 sõpruskohtumine Belgia vastu. Keskväljalt vasakult poolt siin samas harjutusväljakul. Hea tuul oli ka, väga hea tuul oli selle jaoks. Ja väravaht vaatasin, et väljas mõtlesin, et no, see nagu, üritan. See ei olnud nagu, väga nagu tsenderduse koht ka, see oli suht keskelt ikka. Jaa, aga kõik arvasid, et see on tsenderdus. See oli hea tõesti. Ja see on kindlasti ulmelisem. Ulme. Millised spordialad sulle veel peale jalgpalli meeldivad? Millised spordialad nagu ise, millega tegeleda või? No, padel. No, padel on, padel meile meeldib. Jah. Ei tõelda, kumb on parem. Viimati sa oled võitnud, aga see ei tähenda, et järgmine kord läheb samamoodi. No, ma olen päris palju võitnud küll järjest praegu, aga jah, okei. Okay. Padel on jah. See ei tähenda, et järgmine meeldib. Seda küll, seda küll. Aga seni sa oled olnud parem padelis. Okei, okay. Jah. Mis me veel on hea? No, padel ikkagi tarvis kõige rohkem. Jah. Pinks. Pinks ka meeldib. Pinks on jah. Ja vaadata korvpalli Viimsit. Jah, Viimsit meil meeldib vaadata, seal mängib. Meie onu on treener Viimsis, onu poeg mängib. Raske küsimus minu arvates. Kes on Premium liiga kõige alahinnatuim mängija? Oi, see on tõesti väga raske. Mõtlen praegu on... Oi, nii on väga raske tõesti, mõtlen. Sul tuleb keegi mõttesse kohe või? Alahinnatuim. Ma proovin, mõtlen nagu oma tiimis või siis... Nii, ma mõtlesin ka sama. No mõtle siis oma tiimis. Ma ei tea, kas teibis saab piisavalt. Ta minu teibis on... Ikka... Väärib rohkem. Väärib rohkem, ma arvan küll, jah. Ma arvan, tema on siis... Jah, ma ütlen oma tiimist, jah. Ma arvan teibis. Mis on sinu super võime jalgpalli väljakul ja palun kirjelda seda? Tulen palliga. Super võime. Kaitse arv, et ma lähen keskele. Sest ma teen keha pette keskele. Vaju juba sinna kössi. Ja siis paremaga viskad mööda äärt. Jah. Aga kas on super võime? Kas on super võime või? See on lihtsalt hea asja. Mis on super võime veel? Super võime. Vastased. Ma mõtlen, kui ma, ei, jah, seda jah, ma mõtlesin. Kui vastane. Nii jah, selles suhtes, tea miks sinu vastu raske mängida vahepeal. Kui ma olen palliga ja ma näiteks tulen kasvi sisse, vaata, et sa ei saa palli ära võtta, aga ma söödan ära ja siis sa nagu surud veel peale, nagu veits kehasse või midagi. Siis mõtled, et järgmine kord juba. Jah, siis jälle tuleb, siis sa oled jälle juba, jah. Aga keskele on, kui kaitse läheb mööda äärt, siis on see oht, et... Jätta kahe ritta, siis ma nagu pole ütlen midagi, et kuidas seal tagapingil on lugu. Jah, sa oled mentaalselt surud. Okay. Aga mind ei ole surunud, vaata, mind on raske suruda. Sa oled väga tugev mentaal. Jah. Selle ei saa nagu naha alla. Millise cheat mealiga premeerid ennast pärast võidukat mängu? Okei, okay, mis mulle meeldib. See on teie sponsor nüüd, mis mulle väga meeldib. Sponsor. Jah.
tuli uus sponsor teile. Nende burger on väga hea. Ah, Viljandi. Viljandi burger on väga hea. Või siis see, mis me ükskord sõime, seda Villa Vibes. Villa Vibes, jah. Ja sponsor jälle. Ei ole sponsor. Shout out. Ei ole sponsor, vaid. Siis head sponsor nimetasid. Sul on midagi, millega sa premeerid. Pitsa on ka hea. No näeb, siis kui tuled mõeldes võõrsin mängult, siis on hea pitsa. On. Ei pea sööma midagi, laguneb seal bussis mingi burger, siis midagi võõrsin mängult. Jah, seda küll. Pitsa. Aga siin, kui on Tallinnas mäng, siis on arvangas burger. Jah. Okei. Okay. Seda ma isegi teagi, mis on. Milline on sinu mängueelne rutiin? Räägi siis, mida sa sööd tavaliselt enne. Meil alati, kuna meil on kõikidel kodumängudel, me koguneme kõik koos, kolm tundi varem ja sööme siin. Meil on alati pasta kana. Aga jah, ma arvan, et ei ole. Siis kui on õhtupoole mängi, on palju aega siis ise kodus enne, siis ma ei tea, käin koeraga jalutamas ja üldse proovin olla rohkem liikumas, et kui olla terve päev lihtsalt kodus. Tiivani istuda siis ei ole nagu hea teravus mänguks, et ongi on suhteliselt aktiivne ja perega ja peame koeraga. Siis tulen siia juba ja varem, nagu tavaliselt kodus enne nagu ei mõtle veel mängule nii väga, et siis kui jõuad siia kohale, meil on see söök, nii et siis hakkad juba vaikselt mõtlema mängul rohkem keskenduma, muidu on nagu liiga, et mõtled üle, aga nagu ei ole mõtet juba nii kodus nii vara juba hakkate seal. Just rääkisime ennem sellest, milline on Eesti parima naturaalmuruga väljak? Kui kõik väljakud, siis mõtleks, et kus meil minu oot tegime trenni. No okei, okay, kindlasti peab ütlema ale kohkam väga hea. Jaa. Ale kohkam väga hea. Siis sama saa, mis mulle oleks meelest enne, Pärnu staadion on väga hea ka. Kui me mängisime eelmine oot euromänge, see oli väga hea. Ja see, kus te trenni tegid vahepeal nüüd siin? Keilas, jah. Keilas oli ka tõesti väga hea treeningplats. Ja vist Keila mängib seal, võibolla mängib keegi veel seal, aga ma ei tea. Aga see on tõesti, ju siis on väike koormus ja hästi oldatud, see on tõesti päris hea. Pole ka kõik seal. See on päris hea. Oh, kas Nike või Adidas? Joo, ma pean ütlema Nike, aga tegelikult ma olen mänginud ka Misunoga väga palju. Aga üleüldiselt, kui me ei räägi putsadest, siis ikka Nike meeldib rohkem. Sa oled mängid kunagi Adidasega? Kuidagi ammu, jah. Nendel oli üks mudel, mis mulle meeldis, aga seda ei tee. Nad ei tee enam üli ammu. Praegu ma mängin selle musta Nike tempo, aga see on veid siuke nagu äärekohtuniku või treeneri putsa. Siuke. Aga väga meeldib enda tead. Aga väga mugad, eriti kusti peal. Jah, okay. See on siis viimane. Kohe putsa veel läheb edasi. Millised on su lemmik putsad? Nike vaporid on mulle meeldinud juba. Ma olen mitu aastat nendega mänginud juba. Need kunagi, need mis mul praegu on, need vaporid. Aga ma kunagi mängin Levadias, kui ma mängisin Adiga. Aga millisega? Nadi Pureli vahepeal. Ma tean küll, mis sa mõtled. Yeah. Ja siis oli Predatorid olid ka minu võtsmul. Ma olen hea, mõtlesin ja sama kollas ja mustaga. Tellisin mõlemad olid ühed rauad, ühed tavakorgiga. Need see nagu pika keelega või? Ei, mitte need, nii vaad. Siis mõtle kui noor ma olen siis. Leidsid? Ei. Jah, need olid, aga ei, Nike Vapor kindel. Sul on Misuna, ma arvan siis või? Nike on ka väga hea, ja aga Misuno on väga meeldiv. Okei.